Viernes en quechua quiere decir ch'askachay p'unchay. Ch'askachay p'unchay. Qaynin unchaymin karan ch'askachay p'unchay. Paqarinmin ch'askachay p'unchay.